Endithe ngqo ndingathi ikamva eliqaqambileyo, kodwa ke akunani ligqithile kaloku. Bhotani, molweni, uSkilulu, umntu omnyama ngokwakhe. Ndibuyile kwakhona, ndibuyile namhlanje ndithetha ngobhaliso lovoto oludlulileyo kunye novoto loomasipala eliza kwenzeka nge-4 kulo nyaka kwinyanga kaNovemba. Ubhaliso uvoto loomasipala apho umbutho ngamnye uzichongele ilungu lombutho elizilungiseleleyo, elizibona linamandla lokuba ngusodolophu kumasipala ngamnye okanye kwidolophi nganye. Ewe, namhlanje ndithetha ngaloo mba unjalo. Ubhaliso kodwa lugqithile. Ubhaliso lona lilungiselela kubhaliswa abantu abazoba nelungelo ukuze bakwazi uvota ngalaa mhla we-4 kaNovemba kulo nyaka. Kodwa ke iinjongo zam mna kuthetha nolutsha, njengoba nam ndilulutsha mna kuqala, nam ndisena-25, ndizawube ndivota okokuqala qha ebomini. Zange ndavota ngaphambili. Ndizama ukukhuthazana nolutsha, oontanga bam, iintanga zam, ukuba zizixhamle, zithathe inxaxheba kule nto izawube isenzeka kwidolophu abakuyo. Nam ndikwidolophu yaseGqeberha phantsi komasipala iNelson Mandela, umasipala wakhona. Usodolophu wethu uphuma kumbutho, ulilungu lombutho oyi-ANC, African National Congress. Usodolophu ophetheyo apha uNelson Mandela, uSisi Lobishe, ndicinga uba sonke siyamazi. Umsebenzi wakhe usebenzisana nooceba beengingqi esihlala kuzo, njengoba mna ndikuWard 4 kwingingqi yaseHoma. Xa ndicinga kakuhle iiwadi esinazo apha eGqeberha ingathi ukuba ndisakhumbula kakuhle zinga-50 ukuba ndikhumbula kakuhle. Ziyi-50 ukuba ndikhumbula kakuhle, kodwa ke nandingandilungisa ukuba ndiyaphazama. Umsebenzi kasodolophu kuza namacebo namaqhinga olawula idolophu leyo akuyo, ngokuthi ancedisane nooceba kwingingqi nganye, kwiwadi nganye.
Eyona nto ndingayaziyo ukuthi ooceba nabo mhlawumbi baphuma kumbutho okanye bangabalungu umbutho we-ANC andazi. Mhlawumbi kuyenzeka mhlawumbi kwezinye iingingqi uceba kwakhona mhlawumbi ulilungu lombutho oyi-DA okanye ulilungu lombutho oyi-FF. Kodwa ndikholelwa kule ngingqi endikuyo uceba wethu lilungu lombutho we-ANC. Ngelo hlobo noba mhlawumbi naloo nto leyo ibangela akwazi usebenzisana nosodolophu wethu apha eGqeberha ngoba kaloku bakumbutho omnye, bangamalungu ombutho omnye. Mna ke ndizawuvota njengomxhasi, andilolungu ngoba ndisithi andilolungu nje ndicinga uba ndithathwa njengomxhasi xa ndivota, ndongeza amandla kumbutho ophetheyo. Nam ndizawuvotela umbutho ophetheyo kakade ukuba baqhubeke ibe ngabo oosodolophu. Kodwa into endiyithethayo andifuni ichaphazele nabanye mhlawumbi bafuna ukwenza, bathathe isigqibo njengam. Mna ndisaqala kaloku, ndivota ngesazela, ndivota ngenimba. Lilonke ndithi kuyiloo nto mhlawumbi ndivotela i-ANC, umbutho we-ANC. Yona i-ANC iba yiyo ke ikhuphe ilungu ifuna ibe ngusodolophu. Eyona nto siyenzayo sizawuvota ukuba iivoto zethu sifuna zixhase umphi umbutho. Asivoteli mntu ngqo ukuba mayibe nguye ophetheyo, sivotela umbutho. Umbutho yena akhuphe ilungu phaa kubo ukuba ubani sithanda ukuba ibe nguye usodolophu wale dolophu. Njengalapha eGqeberha kuvotelwe, isininzi sabantu sibonakalisile ukuba sivotele i-ANC, sixhase i-ANC. I-ANC yona yathini yakhupha ilungu phaa kwamalungu ayo njengoba sibona nathi ibingusisi Lubisha, njengokuba isenguye nangoku. Kwathiwa sifuna usisi ibe nguye usodolophu wethu. Mhlawumbi kungenxa yezakhono anazo ke, ngobuchule bengqondo nobukrelekrele bakhe nangempatho anayo ebantwini. Ngoba xa ungusodolophu ndikholelwa ukuba usebenza ngabantu. Kodwa ke ndiyafuna uyiphawula nento yokuba kukho izigrogriso ezikhoyo apha kumasipala walapha eNelson Mandela Bay. Izigrogriso ukuba ubanjelwe imali, kukho imali angazoyifumana yoomasipala efumanekayo kulo nyaka ngenxa yezizathu ezithi zifane nokungasebenzisi imali kakuhle, ungabi nalawulo ligqibeleleyo ngakwimali. Ithi loo nto yenze ukuba urhulumente yena, urhulumente yimibutho ephetheyo ke le ephethe ukuba ilizwe lilawulwa njani. Ingathi le mibutho ihlalayo epalamente, ingathi kuthiwa i-11 ukugqibela kwam, i-ANC nayo iphaa ibonakalisa iyiyo enamandla kakhulu. Ibe yi-DA elandelayo, ilandele neminye njalo njalo.
Kunyanyatyholwa ke usodolophu wethu apha eGqeberhe ukuba akanandlela yokuphatha imali okanye yokunakekela imali. Loo nto ibangela ukuba kugqitywe ekubeni uba kweli ityeli kukho imali angazuyifumana ekhutshwayo yoomasipala. Abanye ke bangabona ukuba iivoti zabo bafuna zixhase owuphi umbutho nangezo zizathu ezo, ngoba kuyacaca kuthiwa ikhona imali ibikhutshiwe esetyenziswe gwenxa ingawenzanga umsebenzi ibifanele uyawenza. Esi sigqibo sikhutshwayo sixela ukuba kukho ingxelo enjalo eyenzekileyo. Yintoni enye endifuna ukuyikhankanya? Kodwa kukukhuthaza ulutsha into engamandla kum ukuba malizame livote. Mna ezinye izizathu ezindenza ndivotele kunzima uvotela amaphupha, ezinye izizathu ezindenza ndifune uvotela i-A_N_C. Ngcono kwalo umbutho usekhoyo uhleli usemandleni kum. Kunzima ukuba ndivotele amaphupha ukuba siza kwenza izinto ezithile xa siphethe, siza kwenza izinto ezithile. Kunzima nyhani kuba naye lo ukhoyo ukhona apha enza khona ngcono kum kule dolophu ndikuyo. Nendlela endifumana ulwazi ngalo ke iyandixakekisa ngoba into ebendiyimamele ithe isigqibo osithathayo sithathe ngokwezinto ezenzekayo apha kule dolophu uhlala kuyo wena. Ujonge izinto ezenzekayo ukuba ziyakuxolisa ungathathi isigqibo ngezinto ezenziwa ngurhulumente, aba bantu baphezulu. Nje ngakuqala into ebendiyicinga kuqala bendicinga like ndibona uba ubona izinto ezifana nee-three fifty qha yimisebenzi karhulumente leyo, ayomisebenzi kasodolophu. Mhlawumbi ukhuselo uyaluzisa, uzisa kokhuselo ngoba kutshanje axhaphakile nabakwantsasana apha ezingingqini zethu, uyababona basoloko bezulazula, ubundlobongela bungakanani. Kodwa ke kunzima novotela amaphupho kwaye apha kule ngingqi ndikuyo eminye imibutho ayifani ibonakale ngaphandle kwe-A_N_C, isoloko iyiyo ezigubhileyo. Ndicinga noko izizathu zam uba zifanelekile. Kodwa ndikhuthaza ulutsha uba lizame uziqhelanisa. Iziphumo zenkxaso yam yombutho ndifuna uvotela ukongeza amandla. Into endiyaziyo ngeziphumo eziza kwenzeka kuzama ukongeza amandla kulo mbutho uphetheyo ukuba makafumane amandla kakhulu ukuze akwazi ukwenza ngcono ngezigqibo azenzayo. Inkxaso yam ndifuna yenze loo nto. Ndazi loo nto ngeziphumo zenkxaso yam, ndazi loo nto. Kuba inkxaso yam yenza ntoni? Yongeza amandla. Xa ndisithi ndongeza amandla kuthetha ukuba izinto ezenzekayo kule ngingqi ndikuyo
zifanelekile izinto ezenzekayo, zilungile ngamanye amagama. Lilonke ndithi mabaqhube bangatyhafi, inkxaso yam banayo, akho zikhalazo ndinazo ngezigqibo abazenzayo. Ndizayiyeka apha. Sithi isiXhosa bakhe babonana baphinde babonane. Ndiyanithanda nani ndifuna nindithande. Ewe, kuyiloo nto.